Selamat datang kembali di channel saya, Hamzah Fitri. Jangan lupa like dan subscribe dan share ke sosial media yang kalian punya. Jangan lupa klik tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video berikutnya. Selamat menonton, enjoy.